สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การแสดงช้างสายโลของสอนของเราเราก็จะมาทำความรู้จักนะครับกับเราช้างสายโลที่มันด้วยความสามารถของเราต่อนะครับบนโลกของเราเรามีช้างสองสายพันธุ์ใหญ่ที่กันช้างสายพันธุ์แอฟริกาและช้างสายพันธุ์เอเชียเราทุกท่านนะครับกำลังชมนี้ครับเป็นช้างสายพันธุ์เอเชียดีซึ่งมีความฉลาดและสามารถทำตามที่มนุษย์สอนได้นะครับช้างไทยมีความสัมพันธ์กับมนุษย์มาตั้งแต่สมัยโบราณมีการนำช้างมาเป็นพาหนะเราทำสงครามกู้อีกตลอดช้างเป็นสัตว์มองกินเพื่อเป็นอาหารที่ขนาดใหญ่นะครับเช่นเดียวกับสัตว์เลือดเป็นทั่วไปเฉลี่ยความสูงเนื้อมนุษย์วัย2 เมตร 40 เซนติเมตรถึง2 เมตร 90 เซนติเมตรส่วนน้ำหนักนะครับมนุษย์วัย3,700 กิโลกรัมถึง 4,300 กิโลกรัมวันละอาหารในแต่ละวันนะครับ 10% ของน้ำหนักตัวนะครับ250 ถึง 300 กิโลกรัมส่วนน้ำน้ำในแต่ละวัน60 แกลลอนหรือประมาณ200 ลิตรเล็บเท้า18และก็พูดเท้าหน้า10และพูดหลัง8และเฉลี่ยความเร็วในการเดินเท้า4 กิโลเมตรต่อ 1 ชั่วโมงครับสนุนเราก็เลือกช้างที่มีความเฉลียวฉลาดและได้นำมาฝึกเพื่อใช้ที่เราแสดงช้างสังกุลีพักสุเป็นการมาอุดมเทKita awal di mana bikin kamu view orang kan tas jauh lepas. Dia awal fresh. Air pun lagi itu. Dia lepas kau fong tiba. Amat singkir kita siap asal itu sesuai. Anak begini, apa yang nak sesuatu? Let's welcome to the front show. Elephant dance Charlie. Our target balloon. Today is one baseline. On the left side of Miss Buddha. And on the right side of Mr. Mimer. Front show of Miss Buddha. Go! On Amsterdam. Okay, let's follow. First, show action. Mr. Mimer. Wow, impossible. Let's go. Okay. Very good. One, right. Again, Mr. Mimer. Go. Go. Hold up. I'm sorry, don't have sky. All right now. Hold up. Yeah. Rise. Run second show. Thì hiện tại sẽ đi ra thì vẫn sẽ lắm rồi đấy. Cứ tiền. Paris. Này cái bóng miss, Morgan, bóng miss. Sao rồi?
is just automatic. lái xe đó con, lái đằng đằng lái đằng này nè. Okay, now just a minute, pause. Thank you. 감사합니다. 谢谢你. Our today's show covered by Univan Drug also by Univan Show. After the show, you can take a photo video of us. Rest of the video around after the show. Okay, now Johnson, pause. Okay, thank you. 감사합니다. On today's show, Oliver Black, football, kid. Football killing. Free right, goalkeeper from Miss Bambi. I'm back from Mr. Mother. I will forward from this. What's that? Start show. Forward on miss. What's that? Kick it up. Try again. Okay, thank you. On today's show, Oliver Black basketball. Please welcome
three player. Mr. Mok, Miss Bulldog, I'm a Miss Spider. First ball of Mr. Mok, standing. First ball of Miss Bulldog. Yes, down the choose three. Run of Miss Bulldog. Two. Okay, that's rolling. Ngắm rồi. Miss Spider. Tiger. Standing. Two. Second ball on Mr. Mok. Second ball of Miss Bulldog. Okay, Aligan then is ready. Standing. Good. Right now. I'm sorry. You don't have to go. Đâu để đổ mà xa vậy? Spider. Đổ thôi còn còn. Second ball Miss Spider. Two. The last ball from Mr. Mok. Shoot! Go. Okay, very good. Good. Tại cứ bỏ vô luôn. Last ball of Miss Bulldog. Standing. Ready? Shoot! I have to go Miss Bulldog. Thank you. I'm special award for Miss Spider. Come on. Buddy. Get it. Okay, for Miss Spider. How the dance show? Everyone dancing. Cung đi sung. Họ mới xỉu xiềng à,跳lại过来，跟见。Miss York, Miss Sangha, I will make Christmas. Okay, let's join start. Go.
河马新 Q， 河马新 Q 给大蟹，啊，可以可以。On today's show, we have a Dragon Bowling Show. Please welcome to Brad. On the right side of Miss Tati. And on the left side of Miss Sarah. สวัสดีค่ะ Okay, first ball, Miss Happy. Good. Okay, a 3-3. First ball, Miss Sarah. Go. Right, way. Second ball. Okay. By the way, play ball again. Sound hit, try again. 3-11. Go. Play ball. Again. Try again. Last 11. Okay, that's falling. Here you go. Ladies and gentlemen, if you would like to take a photo with your lover, 50 baht for one person. 很大象拍照一个人50株，50块钱马费给他感谢。然后呢，photo card 50 cent baht，你去那边，然后给你billion。